kagurangnan, girumduma ang sa imong mga pagkaherak, asin pakabanala ang sa imong mga nasasangkoban sa sabong danay na pagbantay, na para sa inda, tinugdas ni Kristo sa imong aki, ang misteryo paskual, huli kang nagpabulos din niyaning dugo. Siya na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kang Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos. Enot na kabtang, liturhiya kan tataramon. Ang babasahon na ginuno sa lumang tipan, mapapadapit sa paglakaw sa kamurawayan kan surugoon Diyos na mayong kasalan. Huli kan sa iyang pagsakripisyo para sa iba, initaas siya sa tahaw ninda, tanganing ang gabos matawanin kapatawaran, asin kaligtasan nin buhay. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Uya, mauswag ang sakong surgoon. Iitaas, itutuon asin malangkaw na maray. Siring na nangirhat sa panghinayang sa iya ang dakol. Tanaraot an sa iyang itsura, bako na sa tao. Asin an sa iyang anyo, bako na sa aki ni Adan. Siring man, matutulala sa iya ang dakol na nasyon. Unong sa iya, titikumon kan mga hade, an sa indang mga nguso. Taandai isanaysay sa inda, may hiling ninda. Asin andain ninda nadangog, masasabutan. Si Isay ang nagtubod sa samong nadangog. Antakyag kan kagurangnan, kiisay na hayag. Tanagtalubo siya, siring sa supang sa atubang niya, asin siring sa gamot sa alang na daga. Mayo siya nin kagayunan, asin mayo siya nin kamahalan, tanganing hilingunta siya. Mayo nin itsura, tanganing mawutan ta siya. Hinamak asin pinabayaan nin mga tao, lalaki nin pagsakit, tuod sa pagtios, asin siring sa saro na sa atubang, tinatahuban ang lalawgon. Hinamak asin daita lamang sinalinguyan. Ngunyan, an satong mga kahilangan, an pinapasan niya. Asin an satong mga kakulugan ang tinitios kita sa paghuna ta, siya pinasakitan. Hinampak kan Diyos, asin pinakumbaba. Alagad siya, linugad, huli kan satong kasumbikalan. Rinunot, unong kan satong mga sala. Anhulit kan satong katuninungan, yaon sa iya. Asin sa iyang lugad, na umayan kita. Gabos kita, siring sa karnero, nagkaralagalag. Salan lambang saro, naglawigaw sa sadiring dalan. Asin sa iya, pinabagsak kan kagurangnan, ansala niya to gabos. Dinagoso, siya nagpakumbaba. Dain niya binuka
an sa iyang mga nguso. Siring sa kordero na dinadara sa bunuan, asin siring sa karnero na sa atubang kan paragunting daing girong. Dai siya bumuneka kan nguso. Hinorasa asin hinukuman siya kinua. Sa iyang mga kapanahon, si Isay ang nakilabot. Tatinaras siya sa daga nin mga buhay. Unong kan pagsumbikal, kan sakong banwaan, hinampak siya sagkod na magadan. Tinawan siya nin lulubngan, kaiba kan mga tampalasan. Asin kan pansyon, kaiba kan mayaman. Minsan na ngani, mayo siyang ginibong kadahasan. Asin mayo nindaya sa saiyang nguso. Alagad ang kagurangnan, namuyang runuton siya sa kaluyahan. Kung isakripisyo niya ang buhay para sa kasalan, mahihiling niya ang kapag-arakian, papalawigon ang panahon, asin ang buot kan kagurangnan, mauswag sa iyang kamot. Sa pagpagal kan sa iyang kalag, mahihiling niya ang liwanag. Mababasog siya sa iyang kaaraman. Susurugon kan suripot, na surugoon ang dakul, asin ang sa indang mga sala, siya mapaasan. Kaya hihirasan ko siya nindakol, asin kaiba kan mga mapangyari, maghihiras sa mga sinamsam. Huli ta ipinaubaya niya sa kagadanan an sa iyang kalag, asin sa kaibahan kan mga masumbikal, siya ibinilang. Huli ta siya nagpapasan kan kasaklan kan dakol, asin nagpapamibi para sa mga masumbikal. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ama, sa imong mga kamot, ipinapaniwala ko ang sakong espiritu. Ama, sa imong mga kamot, ipinapaniwala ko ang sakong espiritu. Sa imo kagurangnan, ako nagpaili. Dahil ako mapasupog no arinman, huli kan sa imong kasuriputan, ligtasan ako. Ama, sa imong mga kamot, ipinapaniwala ko ang sakong espiritu. Sa imong kamot, ipinapaniwala ko ang sakong espiritu. Tinubos mo ako kagurangnan, Diyos nin katotoohan. Ama, sa imong mga kamot, ipinapaniwala ko ang sakong espiritu. Sa gabos na naghuhurasa sako, nagi akong tuya-tuyaon. Sa kataraid ko, urog na. Asin bagay na ikinakatakig kan mga kamidbid, ang mga nakahiling sako sa luwas, naglulupad harayo sako. Nalingawan na ako kan puso siring sa mga gadan, siring na ako sa pasang gamit. Ama, sa imong mga kamot, ipinapaniwala ko ang sakong espiritu. Alagad ako nagtiwala sa imo, kagurangnan. Nagsabi ako, Diyos ko, ika, nasa kamot mo ang sakong mga panahon. Agawa ako sa kamot kon sakong mga kaiwal, asin kan mga naglalamag sako. Ama, sa imong mga kamot, ipinapaniwala ko ang sakong espiritu. Papaliwanaga ang sa imong lalawgon, sa imong surgoon. Ligtasan ako, huli kan sa imong karahayan. Ama, sa imong mga kamot,
ipinapaniwala ko ang sakong espiritu. Magkusog kamo, mag-isogan sa indong puso, mag-isogan sa indong puso, kamo gabos na naghahalat sa kagurangnan. Ama, sa imong mga kamot, ipinapaniwala ko ang sakong espiritu. Sa ikaduhang babasahon, ipinapaliwanag kung paano ang kagurangnan sa paagi kan sa iyang pagsakit, initaas sa kamurawayan. Siya nakidumamay sa satuyang pagkatawo asin kaluyahan. Alagad, ninhuli ta siya mapakumbabang kuminuyog sa kabutan ng Diyos, inako niya ang kasakitan, asin ang kagadanan, na iyo ang nagdara sa iya, sa kaitaasan, asin kapanoan nin buhay. Huli ka ini, huli ki Kristo, iyo ang satuyang halangkaw na padi, na tagapag-ultanan niya to sa satong Ama sa langit. Hinanyugon po niya to ang ikaduhang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Kaya igwa nin dakulang puon na padi na nakabagtas sa langit. Si Jesus ang aki kan Dios. Mga putan kita sa satong pagpahayag nin pagtubod. Tamayo kita nin puon na padi na dai tatao makidumamay sa satong kaluyahan, kundi sarong sinugutan siring sato sa gabos na bagay, mayo sana nin kasalan. Kaya madulok kita, masarig ang buot sa trono nin grasya, tanganing makamtanta ang pagkaherak. Asin makoa ang grasya para sa napapanahon na tabang. Kan mga aldaw, kan pagkabuhay niya sa daga, nagdulot siya sa makusog na tangis asin luha, nin mga pangadji asin pakimaherak sa makaliligtas sa iya sa kagadanan. Asin hinimati siya huli sa iyang pagsasa banal. Bagaman aki, nakanood siyang magkuyog sa iyang mga tinios. Nalubos, nagi siyang dahilan, nin kaligtasan, na daing kasagkoran sa gabos na nagkuyog sa iya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos. Siya ning Diyos na urog sa abos ng araw. Pasyon ni Jesucristong kagurangnan susug ki San Juan. Pakasabi ka ini, si Jesus nagluwas kay basa ang mga disipulo sa ibong kanvadi kitron kung sa igwang tatamnan. Duman luminaog siya asin sa mga disipulos. Ang lugar, aram man ni Judas na pasaluib sa iya. Hulit adayaday pinadagos duman si Jesus kay bakan sa iyang mga disipulos. Kaya si Judas, daraan batalyon asin mga tawuhan kan mga puon na padi sa kan mga Fariseo, nagduman may mga karaba, lampara asin mga minasbad. Si Jesus, aram ang gabos mangyayari sa iya. Luminuwas asin ang sabi sa inda, Si Isay ang hinahanap nindo, sinimbag siya. Si Jesus Nazareno. Ang sabi sa inda, ako.
Nakatindog si Judas na pasaluib sa iya kay Baninda. Kan magsabi siya sa indang ako, nagsibog sinda sa hudyan asin naglukbo sa daga. Giraray naghapot sa inda. Si Isay hinahanap nindo, Nagsabi, Si Jesus Nazareno, nagsimbag si Jesus. sinabi ko sa indo na ako. Kung ako ang hinahanap nindo, pabayain ining magharali. Tanganing mautob ang tataramong sinabi niya kaidto, ang mga tinaomos ako, dai ko winara ni saro sa inda. Simon Pedro, igwang minasbad, hinugkot ini asin tinaga ang surugoon kan poon na padi, pinalong sa iyang tuong talinga. Ang ngaran kan surugoon, Malco. Nagsabi si Jesus ki Pedro, Saro nga ang minasbad. Ang kalis na itinaw sa ko kan ama, dai ko inumon. dinakop si Jesus kan batalyon, kan tribunal, asin kan mga tawuan kan mga Hudiyo. Ginapos asin dinarango na ki Anas. Ta ini panugangan ni Caiphas po na padi kan tao na ito. Si Caiphas iyo itong naghatol sa mga Hudiyo. Sayod pa ng saro katao, magadan para sa banwaan. Sinunod si Jesus ni Simon Pedro asin ni saro man na disipulo. Ang disipulong ito, bidbid kan po na padi. Asin suminabay ki Jesus palaog sa looban kan po na padi. Alagad, si Pedro nagpawalat sa tungod kang pintuan sa luwas. Kaya nagluwas itong saro man na disipulo na midbid kan po na padi. Kinaulay ang portera asin dinara si Pedro sa laog. Ang sabi ki Pedro kan oripo na portera, Bako ika saro man sa mga disipulos kan taong iyan, ang sabi niya, bako ako. itoon ang mga surugoon asin mga tawuhan sa mga inamak nindang bagang uring, kunita maliputon, nagpapaimbong. Nagduman man si Pedro, nakisalak sa inda asin nagpaimbong man. Anpo na padi huminapot ki Jesus, dapit sa iyang mga disipulos, asin dapit sa iyang katukduan. Nagsimbag sa iya si Jesus. Hayag akong nagtaram sa kinaban. Danay akong nagtuklo sa sinagoga asin sa templo na tinitiripunan kan gabos na Hudiyo. Sa hilom, mayo akong tinaram na anuman. Ano ta ako ang hinahapot mo? Haputa ang mga nakadungog kung ano ang itinaram ko sa inda. Aram ninda kung ano ang mga sinabi ko. Pakasabi niya kaini saro sa tawuan na yaon duman sinampaling si Jesus na ang sabi, Siring ka nagsisimbag sa puon na padi? sinimbag siya ni Jesus. Kung sala ang sa kong pakataram o pagtaram pahilingan ang sala. Alagad kung tama, taano ta kinukulgan mo ako? Nagagapos siyang ipinadara ni Anas kay Caiphas ang poon na padi. Itoon si Simon Pedro nakatindog asin nagpapaimbong, kaya sinabihan siya. Bako ika saro ka man sa iyang mga disipulo? Nagnegar siya asin nagsabi, Bako ako. ang sabi kan saro sa mga sarugoon kang poon na padi, na pinsan kang pinalungan ni Pedro kan talinga. Bakong nahiling ta ka sa tatamnan kay baniya? Giraray, nagnegar si Pedro. Asin tulos may lalong na tuminuraok. Dinara si Jesus sa pretoryo hali kay Caiphas amay pangmaray. Dahil sinda luminaog sa pretoryo, tanganin dai badigtaan, kundi makakakakan kang Pasko. Kaya luminuwas si Pilato, duminulok sa inda asin suminabi. Anong sumbong nindong dara laban sa taong ini? Nagsimbag sinda sa iya. Kung bako iyan para giboning maraot, daimi ko ta siya ipinaubaya sa imo. Nagsabi sa inda si Pilato. Bahala kamo sa iya. Susug sa indong lay, hukuman nindo siya. Kaya sinabihan siya kan mga Hudiyo. Bawal sa mo ang pagadan kiisay man. Tanganing mautob ang tataramo ni Jesus, itong sinabi niya sa pagpasabot kung sa anong kagadan siya magagadan. Luminaog giraray sa pretoryo si Pilato, inapod si Jesus asin sinabihan. Ika ang hade kan mga Hudyo. Nagsimbag si Jesus. Sa diri mong itinaram yan o sinabihan kaning iba, dapit sa ko. Nagsimbag si Pilato. Ako, Hudyo?
ipinaubaya ka sa kuya kan sa imong nasyon, asin kan mga puon na padi. Anong ginibo mo? Nagsimbag si Jesus. An sa kuyang paghahadi, bakong gikan sa kinaban na ini. Kung gikan sa kinaban na ini, an sa kuyang paghahadi, an sa kuyang mga tauhan, nakilaban na kuta. Tanganing daya ako ipabaya sa mga Hudiyo. Ngunyan, an pakahadi ko, bako taga digdi. Nagsabi sa iya si Pilato. Kung siring, hadi ka. Nagsimbag si Jesus. Ika nagtataram hadi ako. Huli ka ini ako na mundag. Asin huli ka ini ako na padigdi sa kinaban. Tanganing magsaksi sa katotoohan. An gabos na maki katotoohanan, naghihinanyog sa tingog ko. Ang sabi sa iya ni Pilato, Ano ang katotoohan? pakasabi ka ini, giraray luminuwas, pasiring sa mga Hudiyo, asin ang sabi. Ako mayong nakukuang kaso laban sa iya. Alagad, may kaugalian ka mo, na ang saro butasan ko sa indo kung Pasko. Ngunyan, butindo na butasan ko ang hade kan mga Hudyo. Ngunyan, nagkukuraho sinda na ang sabi. Bako iyan, kundi si Barabas. Si Barabas tulisan. Dangan, kinuha ni Pilato si Jesus asin ipinahampak. Ang mga soldados man nagsalapid ning koronang tunok, ikinorona ini sa iyang payo, asin sinulutan siya ning gubing na purpura. Nagdudulok sindang nagsasabi, Mabuhay ang hade kan mga Hudyo. asin mga sampaling itinatao sa iya. Nagluwas ginaray si Pilato, asin sabi sa inda, Uya, dinadara ko sa indo, sa luwas, tanganing maaraman nindo, na mayo akong nakuang kaso sa iya. Nagluwas si Jesus, nakukoronahan ng tunok, asin nagugubingan ng purpura. Ang sabi sa inda, Uya, ang tao, kan mahiling siya, kan mga poon na padi, asin kan mga tawuhan, nagkurahaw sinda. ipako sa krus, ipako sa krus. Ang sabi sa inda ni Pilato, Bahala kamo sa iya. Ipako nindo sa krus. Tamayo akong nakukuang dahilan sa iya. sinimbag kan mga Hudiyo. Kami igwa nin lay, asin susog sa lay, dapat siyang magadan. Huli ta ginigibo niya ang sadiri niyang aki kan Diyos. Kan madangog ni Pilato ang tataramong ini, urog siyang natakot. Luminaog giraray sa pretoryo, asin ang sabi kay Jesus, Sa kahali. si Jesus, dai sa iya nagtaong simbag. Kaya ang sabi sa iya ni Pilato, Day ka sako mataram, day mo aram na igwa kong kapangyarihan na magbutas sa imo, asin igwa kong kapangyarihan na magpapako sa imo sa krus. nagsimbag si Jesus. Mayo ka ni anong kapangyarihan laban sa ko, kundi ang dati ng itinaw sa imo, hali sa itaas. Kaya, ang nagpaubaya sa ko sa imo, orog kagabatan kasatlan. Poon ka ito, si Pilato nagparahingowa, mabutasan siya. Alagad ang mga Hudiyo nagkurahaw na ang sabi, Kung bubutasan mo iyan, bako kang katulad ni Cesar, asin ang gabos na may ginigibo sa diri na hading minatumang kay Cesar. pakadangog ka ining mga tataramon, dinira ni Pilato si Jesus sa luwas. Nagtukaw sa tribunal sa lugar na apod Litostroton, sa Ebreo, Gabbatha. Pag-andam ang aldaw na ito kan Pasko, maudto na. Ang sabi sa mga Hudiyo, Uya ang saindong hade. kaya nagkurahaw sinda. Halea, halea, ipako siya sa krus. Ang sabi sa inda ni Pilato, Ang saindong hade, ipapako sa krus. suminimbag ang mga poon na padi. Mayo kaming ibang hade kundi si Cesar. Kaya ipinaubaya na lugod siya sa inda, tanganing ipako sa krus. Kinuha ninda si Jesus, pinapasanan sa iyang krus, nagluwas siya para sa inaapod na lugar nin bungo, na inaapod sa Hebreo, Golgotha. Duman ipinako siya sa krus, asin kaiba niya, duwa pang katal, tigsaro sa mag-ibong, si Jesus sa tahaw.
Nagsurat man ng letrero si Pilato asin ibinugtak ini sa krus. Ang nasusurat, si Jesus Nazareo, hade kan mga Hudiyo. Ining letrero, nabasa rin dakol na Hudiyo. Huritaharan ni ang syudad sa lugar na pinakuan kay Jesus. Asin nasusurat sa Hebreo, Latin, saka Griego. Kaya nagparasabi kay Pilato ang mga puon na padi kan mga Hudiyo. Bakong ang hadi kan mga Hudyo, isurat mo, siya nagsasabing hadi kan mga Hudyo. Sinimbag ni Pilato, Ang sinurat ko na. ang mga soldados pakapakua si Jesus sa krus, kinuha ang mga gubing niya, asin inapat na hiras, lambang soldado may hiras, asin an alikboy. An alikboy, mayo nin tinahian, kundi poon sa itaas sarong bilog na hinabol, kaya nagpasinasabihan sinda. Dai tagisiun, kundi ripahan. Tanganing mahiling kung mapakiisay. Tanganing mautob ang kasuratan, pinagbaranga ninda mga gubing ko sa indaman sana, asin an bado ko rinipahan. Ang mga soldados an guminibo kaini. Nakatindog sa may krus ni Jesus sa iyang ina, asin tugang babae kan sa iyang ina, si Maria aki ni Cleofa, asin si Maria Magdalena. Si Jesus, pagkahiling sa ina asin sa disipulong kataed idong namumuntad niya, ang sabi sa ina, Babae, uya ang sa imong aki. tapos ang sabi sa disipulo, Uya ang sa imong ina. puon kan oras na ito, inako siya kan disipulo, ninudok sa sadiri. Pagkatapos kay ni aram ni Jesus na ang gabos, tapos na. Tangaling mautob ang kasuratan, ang sabi, Napapa ako, may daod na nakalaag duman, pano ning suka, ipinurupot ang sarong esponghang hoom sa suka, sa sarong isopo, asin idinuhol sa nguso niya. Kan akoon ang suka, si Jesus nagsabi, tapos na. asin ihinutad ang payo, ipinaubaya niya ang Espiritu. Maluhod po ang gabos. Matindog po. Ang mga Hudiyo, palibas sa aldaw nin pag-andam, tanganing day mawalat sa krus, mga hawak sa sabas, tadakulan aldaw kan sabas na ito, hinagad ki Pilatong bararion mga tulang asin haleon. Kaya nag-abot mga soldados, binari mga tulang kang enot, asin sa ruman at isinabay sa iya pagkapako sa krus. Alagad, pag-abot ki Jesus, tanahiling din ang gadana, dainin na siya binarian nin tulang. Kundi ginarod sa iyang hirog kan saro sa mga soldados, asin tulos, luminuwas, dugo, asin tubig. Ang nakahiling nagsasaksing totoo ang sa iyang pagsaksi, asin aram niyang totoo sa iyang sinabi, tanganing kamuman magtubod. Tanangyari ini, tanganing mautob ang kasuratan, dai siya babarianin lang, asin ang saro pang kasuratan, mahiling sinda sa tinusok ninda. Pagkatapos kaini, naghaga din pagtukot ki Pilato si Jose na taga Arimatea, saro manganing disipulo ni Jesus, alagad hilom huli sa takot sa mga Hudiyo, na mahali niya ang hawak ni Jesus. Asin nagtugot si Pilato. Kaya nagduman, asin hinali ang hawak. Nagduman man si Nicodemo, itong bangging nagdalaw kay Jesus kang enot, darasarong halong mira asin aloe, mga sanggatos na libra. Kinuha nindan hawak ni Jesus asin pinatos nin linong may mga pahamot. Susog sa kinag-ugalian kan mga Hudiyo sa pag-andam, paglulubong. Duman sa lugar na pinakuan kay Jesus, igwanin tatamnan. Asin sa tatamnan, igwanin bagong pantyon na dai palinubgan kisay man. Duman, huli ta aldaw idtonin pag-andam kan mga Hudiyo, asin huli ta harani ang patyon, ibinugtak si Jesus.
Marahay na bareta kan kagurangnan. Diyos, maray na hapon sa inyo gabos, mga tugang. Ang ginibo nindong sete palabras a short while ago, inaandam kamo was preparing you para sa sentro kang sa tong selebrasyon. Ang selebrasyon na may tulong parte, enot ang pagrokyaw kang mga tataramon kang kagurangnan. First reading, hari kay Propeta Isaías, na dumani pinapailing ng kagurangnan ng Diyos, magtatao, magsusugo, kang Mesiyas na magsasalbar sa tao. Ikadawa, ang Ebanghelyo, ang sentro, kag sa tong selebrasyon sa tataramon, ang salaysay, kang pagkasakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat ni Kristo. Mga tugang, ang pinakamensahe kag sa itong selebrasyon, enot tataramon kan Diyos, ikaduha ang veneration of the cross, kitang gabos magahadok sa krus, at ang banal na komunyon, sarulang ang mensaheng iyan. That is, for God so loved the world, He gave His only begotten Son. Nang bugtong na aki, magsasabi rin, the Son of Man loved the world, that He would die on the cross to save humankind. Sa satong selebrasyon, duwang tataramon ang nadadagog niya to, kasalaan, sin, and salvar, hale sa pagkamot kang Diyos. We cannot understand salvation without knowing what sin is all about. And we can appreciate the forgiveness of sin kapag aram niya to ng kapatawadan, hariyan sa pagkaherak, pagkaabot ng Diyos sa sato. Briefly, ano ba ang kasalanan? Sa Grego, ang salitang amartia ng ibig sabihon, to miss the target. In other words, may igwa kitang dapat puntahan, padumanan. Yan ang target niya to sa buhay. Kada beses na nagkakasala kita, we veer, we move away. Sa Tagalog, lumilihis kita sa dapat niya tong padumanan. At kapag grabe ang itong kasalaan, harayo na kita sa dapat niya itong padumanan. Imbes na kita, mapaduman sa kadiyan kang Diyos, paagi sa kasalaan, especialmente makasalaan mabibigat o mortal, kita pasiring sa impyerno. That is the meaning of sin, to move away from where we are supposed to go. Ikadawang tataramon, ang forgiveness, ang pagkaherak, ang pagkamot. Ang pagkamot kang kagurangnan ng Diyos, ipiniling niya sa pagsuko sa sato kay Kristo. Si Kristo na magsasabi, hey, nagiging harayo ka na sa dapat mong dumanan. Jesus brings us back, restores us to the way. Di ba sabi ni Kristo, I am the way. Siya at siya lang ang magdadara sa satong padudumanan. Kaya nga the more na akuha niya to si Kristo, the more na magtubod kita kay Kristo, the more na hayaan natin ang kanyang pagkamot, maging parte ka sa itong buhay, the more we are forgiven, we are brought back to the right direction, going to the kingdom of God. Tadaw, why? Salulang ang rason. For God so loved the world, He gave His only begotten Son.
And this Son would give His life so that we may be saved from our sins. Mga tugang, may duwang elemento ang pagkamot kang Diyos sa sato. There are two elements of God's love. Enot, ang pagkamot kang Diyos, bukas yan sa sakripisyo. Bukas sa kasakitan. God's love is not exempted from pain and suffering. Ipinahiling yan ni Kristo. Greater love no man has than this, to give and sacrifice His life for His friends. Kaya parang sinasabi sa atin, kakadong kagurangnan, this is how much I love you. I'm willing to suffer and suffer excruciatingly para mapahiling ko sa indo ang dakulang pagkamot kan Diyos para masalvar kamo. God's love for us, di yan sentimentalism, di yan ideya, but realidad. Realidad kang tao, na ang tao para magmahal, dapat bukas din siya sa kasakitan. No one loves truly if that love is not open to pain and suffering. Di po ba? Sabi nga ninda, you can sacrifice without love, pero di ka pwedeng mag-love kung mayong sakripisyo. When there is love, there is sacrifice and openness to pain and suffering. Nahiling ko tuloy na iramdam ko yung istorya kang sarong teacher. After class, pauwi na siya. Sakay siya ng tricycle. Harayo ang harom niya. Pagdating sa bahay, sabi ni ma'am sa tricycle driver, Kuya, Gurano, magkano? Sabi ng driver, Ate, 25 pesos lang. Ay, kuya, 25 lang? Harayo yan? Oh, ate, 25 lang. Aba, napakamura naman. Mahal ang gasolina. Ba't gano'n? 25. Kuya, magmahal ka na. Mahal ang gasolina. Harayo pa. Magmahal ka na. Simbag ni kuya, ate, nung ako'y nasaktan, dahil na ako nagmahal. He forgot na kung talagang nais mong magmahal, dapat andam kang masaktan. What is the meaning of this? Mga tugang, kapag sinasabi niya to, I love God. Oh God, I love you. Mahal kita, kagurangnan. But, when pain and sorrow, problems, difficulties come to our lives, what do? We complain to God. We get angry at God. Tumatalikod kita. Bakit ganito? Nagdarasal ako, nagsisimba ako. Bakit ganito? Akala natin ang pagkamot kang Diyos, magic. Na kapag minahal tayo ng Diyos, immediately we become angels. No. God's love strengthens us. God's love makes us capable to be strong. But God never takes away, and He cannot take away kung ano ang itinanim niya to kag sa itong mga magurang bunga ng kasal ang original. Problems, difficulties will always be there. But God's love is there to help us, to strengthen us, para kita padanay, padagos ang sa itong pagkakbay sa buhay, para dahi kita mawaran ng paglaom sa iyang pagkamot. At ikadua, and I will end, ang pagkamot kang Diyos konkreto. Sabi ni Kristo, love one another as I have loved you. People, you know you're my disciples if you love one another. And if you love me, do my commandments. At ang mga utob ni Kristo, mga tugon ni Kristo, konkreto, feed the hungry. Forgive your neighbor. Give water to the thirsty. Magtarabang-tabangan kamo. Dahil kamo maghusga. No? Irespetohin nindo ang kada saro, ang lamag saro. Magtarabang-tabang kamo. Maging saro kamo, magkaburunyog kamo. Be united as family, as community. Duman mahihiling ang totoong
pagkamot nato sa kagurang ng Diyos. Kaya nga mga tugang, as I end, especially natong nadangog ang salaysay kang pag-atang ni Kristo kang sa kanyang buhay, daraw nato sa tong puso ang katotohang mahal kita kang Diyos. Daraw natong katotohan that Jesus is our way to the Father. Daraw natong katotohan ang Espiritu Santo ang satong liwanag para kita makaduman sa kadian kang Diyos. Amen. Matindog po ang gabos para sa pamiti kan banwaan. Para sa banal na simbahan, ipamibita ang banal na simbahan kan Diyos, tanganing magkanigong patuninungon kan sa tong Diyos, asin kagurangnan, pagsararoon asin bantayan ang bilog na kinaban, asin warasan sa mong nabubuhay, na tuninong asin tiwasay, na magmuraway sa Diyos amang makakamhan. Lumuhod kita. Diyos na makakamhan, asin daing kasagkoran na nagpahayag kay Kristo kang sa imong kamarawayan sa gabos na nasyon. Bantayi ang mga gibo kang sa imong pagkaherak. Tanganing ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinabaan, magdanay sa masarig na pagtubod, sa pagbidbid kang sa imong ngaran, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tumindog kita para sa Santo Papa, ipamibitaan sa tong urog kabanal na Santo Papa Leo, tanganing ang satong Dios asin kagurangnan na nagpili sa iya sa orden nin pagkaobispo, bantayan siyang ligtas asin daing kamatean para sa iyang banal na simbahan, sa pangataman kan banal na banwaan kan Dios. Lumuhod kita. Diyos na makakamhan, asin daing kasagkoran, nasa sa imong pabuot ang gabos na tugdas, kaugaying hilinga ang samong mga pamigbi, asin sa imong karahayan, at amana ang Santo Papa Leon, na pinili para sa mo, tanganing sa erarom kay nimansa ng Santo Papa, ika na nagkatugdas, pamayuhan mo ang Kristiyanong banwaan na magtalubo sa biyaya, huli kang sa indang pagtubod, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tumindog kita para sa gabos na orden, asin kasapi nin mga paratubod. Ipamibi taman ang satong obispo, Rex Andrew, ang gabos na obispo, padi asin diakono kan simbahan, asin ang bilog na banwaan nin mga paratubod. Lumuhod kita. Diyos na makakamhan, asin daing kasagkoran, ang bilog na hawak kang simbahan, pinapabanal asin sila sangkoban kang simong espiritu, himiteya kami nag-aarang para sa imong mga ministro, tanganing sa balaod kang sa imong grasya, ang gabos maimbod na maglingkod sa imo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tumindog kita para sa mga katekumenado. Ipamibi taman ang mga katekumenado na buksan kan sa tong Dios asin kagurangnan, ang talinga kan sa indang puso, asin ang tata nin pagkahera kan Dios, tanganing pakakua kan kapatawadan sa gabos na kasalan, huli kan tubig nin bagong pagkamundag, manumpungan ninda si Jesucristo
sa tong kagurangnan. Lumuhod kita. O Diyos na makakamhan at sindaing kasagkoran, sa danay mong pinapadakol ang sa imong simbahan, kulikan mga bagong kasapi, pataluboa ang pagtubod asin pagkasabot, kad sa mong mga katikuminado, tanganing namundag liwat sa tubig ning bunyag, makadagdag sinda sa bilang kang sa imong mga inampon, huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Tumindog kita para sa pagkasararo nin mga Kristiyano. Ipamibitaman ang gabos niya tong tugang na nagtutubod ki Kristo. Tanganing an sa tong Diyos asin kagurangnan, papagkanigoon sinda na mga nagsasabuhay kan katotoohan, na pagsararoon asin bantayan ang sa iyang sarong simbahan. Lumuhod kita. O Diyos na makakamhan asin daing kasagkoran, tinitipon mo ang mga nalagalag asin binabantayan ang mga tinipon. Kaugayang hilinga ang ariponpon kang semong aki, tanganing ang mga pinabanal kan sarong bunyag, makaayon sa kabilogan din pagtubod, asin makasaro sa kabarunyogan ning pagkamuot. Amen. Tumindog kita para sa mga Hudiyo. Ipamibitaman ang mga Hudiyo na naenot na kinaolay kan kagurangnan sa tong Dios. Tanganing warasan niya sinda na magkalubo sa pagkamuot kan sa iyang ngaran, asin kaimbudan sa iyang tipan. Lumuhod kita. Diyos na makakamhan asin daing kasagkoran, nanuga ka ki Abraham asin sa sayang kapag-arakian, kay raking mateya ang mga pamibikang sa imong simbahan, tanganing ang banwaan na enot na sinadiri, mong magkanigong makaabot sa kapanuan ng pagtubos, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tumindog kita para sa mga dai nagtutubod ki Kristo. Ipamibitaman ang mga dai nagtutubod ki Kristo, tanganing maliwanagan kan Espiritu Santo, makaya ninda na maglakaw sa dalan nin kaligtasan. Lumuhod kita. Diyos na makakamhan asin daing kasagkoran, itugot mo sa mga daing nagtutubod kay Kristo, na naglalakaw sa atubang mo na may marahay na buot, na nakuha ninda ang katotoohan, asin kaming dane nagtatalubo sa pagkamuot, asin naghihingowa sa orog na pagkasabot kan misteryo ning sa imong buhay, maging orog na maimbod na mga saksi kan pagkamuot mong sa kinaban, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tumindog kita para sa mga dai nagtutubod sa Dios. Ipamibitaman ang mga dai nagmimidbid sa Dios, tanganing udok sa pusong nagsusunod kan tama, magkanigo sindang makaabot sa Dios man sana. Lumuhod kita. O Diyos na makakamhan na sindaing kasagkoran, nilalang mo ang gabos na tao, na danay na magsiyasat sa pagkamawat sa imo, asin magpahingalo kung makuha ka na warasa na mimibig kami, nasta sa tahaw ding anuman na maraot na kaulangan, ang gabos na nakakamati kan mga tanda ning sa imong kabutan, asin kang saksining mga marahay na gibo kan mga nagtutubod sa imo, maugmang magpahayag nin pagtubod sa imo, sarong Dios na totoo, asin Ama kan sa mong lahi, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tumindog kita
para sa mga namamahala kan banwaan. Ipamibi taman ang gabos na namamahala kan banwaan. Tanganing ang satong Dios asin kagurangnan, pasunodon ang sa indang isip asin puso, susog sa saiyang kabutan, pasiring sa tunay na katuninongan asin katalingkasan nin gabos. Lumuhod kita. O Diyos na makakamhan asin daing kasagkoran, yaon sa kamot mo ang mga puso ning tawo, asin ang mga kadapatan ning mga banwaan. Kaugayeng ilinga sinda na namahala sa mo na may kapangyarihan, tanganing sa inman sa daga, ang kauswagan ning katotoohan, ang kapusugan ning katuninongan, asin ang katalingkasan ning relihiyon, magdanay, hulikan sa imong pagkamatinao, huli ki Kristo sa mong kaguranan. Amen. Tumindog kita para sa mga nasa kahorasaan. Ipamibigta sa Diyos amang makakamhan, nalinigan niya ang kinaban sa gabos na kaputikan, haleon ang kahilangan, ulangon ang gutom, buksan ang mga kulungan, patudon ang mga tanikala, likayan sa katibaadan ang mga nasa dalan, papulion ang mga nagbabaklay, kaumayan sa mga naghihelang, asin kaligtasan sa mga naghihingagdan. Lumuhod kita. Diyos na makakamhan asin daing kasagkoran, rangan ning mga nagbubundo, kusog ning mga nagmamahigot, makaabot lugod sa imo ang mga pamibi ning mga nagkukurakaw sa takaw ning anuman nakarahok kahorasaan. Tanganing sa tahaw ning sa indang pangangaipo, sindaman sana gabos, mag-ogma sa pagkaherak mo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tumindog kita. Ikaduwang kabtang, pagsamba sa banal na krus. Isusunod na po niyato ang ikaduwang kabtang kan sa tuyang selebrasyon, ang solemneng pagsamba kan krus. Ini sarong tanda nin mamurawayon na instrumento kan satong kaligtasan. Huli kan krus, si Kristo nanggana laban sa kasalan. Kunsiring, sarong makapangyarihan na Diyos ang satuyang sinasamba sa krus. Maluhod po ang gabos. Kuya kaping krus, kung saan binitayan kaligtasan kang kinaban. Madya magsaramba kita. Uwian kahoy kang krus, kung saan binitayan kaligtasan kang kinaban. Madya magsaramba kita.
Uyaan kahoy kang krus, kung sa'in biniten kaligtasan kang kinaban, madya magsaramba kita. Ang masunod po ngunyan, iyo ang paghadok kan obispo, kan mga padi, asin kan mga apostoles sa krus. Ang nakatudan ta na po na pakatapos mi, nasurunod na ang mga tao. Pero may special request si Archbishop na kami na muna, and then ang mga apostoles, and then pagkatapos kayan, isusunod ang ikatulong kabtang ang pagkomunyon. Pagkatapos komunyon, si Archbishop kay puha naman po maghali sa altar, ipapadagos mi mga padi ang pagpahadok sa indo sa krus. Po. So pagkatapos kay ni mga apostoles, isusunod ang ikatulong kabtang ang pagkomunyon. And then dahil na muna kita mahadok at tiyan po masabi na lang ako. Okay, dyan po pansamantalang nagpunduan sa tuyang pagaduk sa krus. Isusunod na po ang ikatulong kabtang, ang banal na komunyon. Matindog po ang gabos. Pamanalot ang ngaran mo, magdatog ang kadean mo, mangyari ang mo't mo sa daga, ninsiri sa langit. Ansa mo kakanon sa ruwag na, itao mo sa muyang unyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalaan. Siring na pinapatawad niya mo. Ang baga nagkakasala sa muya. Asin hare kami agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan,
warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganin kami natabangan kang sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalaan, siring man ligtas sa gabos sa kapurisawan, mantang kami nakahalat, kan maugmang paglao masin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulitan sa imong kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Maluhod na po ang gabos. Uyan, Kordero kang Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Matindog po. Mamibig kita, O Diyos na makakamhan asin daing kasagkoran, na nagbago sa mo kulikan pagkagadan, asin pagkabuhay liwat di Kristo. Papagdanaya sa mo ang gawi kang sa imong pagkaherak. Tanganing mabuhay kaming maimbod, sa dana na pakisumaro sa misteryong ini. Huli ki Kristo sa mong kaguragnan. Amen. Sa punto pong ini nagtatapos naan sa tuyang pagpakomunyon, isusunod ta naman po ngunyan ang pagpahadok sa krus. Nagkapasalamat po ako sa satuyang arsobispo sa pag-preside sa satuyang liturhiya. Maluhod muna, matukaw muna po. Si choir po di magkanta para sa pag... Iluwas na po tabi si Cruz. Dakulang krus po ang samuing papahigdaon digdi, maski sa inaanggel ka mo pwede maghadok, kaya pwedeng duwang linya. Sige na po, pwede na kita maghadok. Pwede sa side, sa... Yan. Siguro apat kitang linya. May linya digdi, may duwang linya sa tubangan. May linya man sa side. Tawan man pong agihan ang natapos na. Pinahigda mi po ang krus para mas dakulan makahadok.
Ta kung nakatindog siya, limitado lang po. Yeah. Si nakahadok na po, pwede man na magluwas na sa pag-andam para sa prosesyon. Pero mas magayon kung makahadok mo na kita, magsamba sa krus.